Voy a ir a ver un gatito cazador que tengo. Presento a Sylvester Stallone, un hábil gato cazador. Y les presento a mi perro, un gran perro. La historia del gran perro es cuando lo que adoptamos era el más grandote y resultó ser el más pequeño. Pero aquí está. Deme la mano. Deme la mano. Ríese, ríese.